Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws thiab cov koom tshooj YouTube thiab tshuav saum huab saum cua sawv daws na. Hnub no kuv rov qab tawm ib qho lus me me nyuam li tuaj tham txog ntawm tus dev pheej hmoo na. Nyob zoo, niag dev vwm, niag dev pheej hmoo, nyob zoo koj na. Kuv hnov Cab Xov tua ntawm teb chaws Nplog tuaj na. Kuv hais no koj na yawg, koj thiab kuv wb nyob sib ze xwb yog. Hais no koj na, hais no koj na, koj cem tus yawg hlob A Loos na li ub li no tab kuv hais koj no yawg, koj yog ib tug neeg kob huam na, ib tug neeg twb muaj vaj muaj tsev na. Koj nyob teb chaws Nyab Laj no koj twb nyob tsis tau lawm, koj twb khiav mus teb chaws Nplog. Koj mus teb chaws Nplog koj twb mus ua neeg zoo, koj mus ua neeg phem neeg lim hiam, cov tawv tuam ntuj rov qab mus tsis hum cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntawm teb chaws Nplog thiab. Ces koj rov qab los ntawm peb teb chaws Nyab Laj no peb tsis paub koj xwb os. Peb paub koj ntawd foob koj tes tas nplua lawm tes lawv koj nyiaj rov qab koj yuav mag na, koj yuav tsaug plaub tsaug ntug na, koj yuav tsaug xaiv tsaug lus os. Tus pheej hmoo os, tus pheej hmoo dev os, koj twb yog ib tug neeg tsim txiaj os, ib tug neeg kob huam. Nyob teb chaws Nyab Laj nyob tsis tau, khiav mus teb chaws Nplog, khiav teb chaws Nplog nyob tsis tau thiab. Koj tsis saib koj mas ua ntej koj yuav mus cem leej tib neeg, ua ntej koj yuav mus hais leej tib neeg na, xav zoo zoo tso ntawm koj tso. Koj na, yog koj xav tsis zoo na, maj mam na, txawm yog kwv tij teb chaws Nplog los yeej yog kwv yog tij os. Kuv hais ncaj no koj na tus pheej hmoo dev na. Hais lus saib tau neeg me ntsis na, saib tsis tau neeg, saib tau neeg tej. Muab koj hais mus rau tub ceev xwm ntag na. Koj kuj paub tias koj yeej khiav tsis dhau lub teb chaws no los yog koj mus nrom Nplog na, koj muaj teeb meem nyob Nplog na. Koj tsov los Nyab Laj teb no na, koj muaj teeb meem nyob Nyab Laj teb na yawg. Yog koj tus dev na koj twb tsis ntshai os. Xav zoo tso na, ua ntej thaum koj yuav cem cov neeg ntiaj teb na. Hnov lawv hais qhia koj lub qe tag. Yog koj rov qab mus nram teb chaws Nplog koj rov qab mus hlob kav hlau xwb ntag ho. Ho koj los ntawm peb Nyab Laj na, peb teb chaws Nyab Laj na, peb tsuas yuav tus neeg zoo xwb na. Ib tug neeg tsis teb tsis chaw khiav teb chaws rau ub rau no li koj na, twb muaj caij los hais saum YouTube na, twb muaj caij los tu luag na. Maj mam os, maj mam tsam koj nyob luv luv xwb mas yawg. Cas koj yuav siab yuav phem ib luaj li? Koj hlub tsis tau luag koj yuav luag ces na, tshuav tshem luag lub neej lawm ces. Koj li koj zoo no los? Ob hnub lub ntuj yuav tsau txim koj na. Lub ntuj thiab daim av yuav tsau txim koj na. Koj yuav mus, thaum twg koj mus ho yeeb ceeb mas no koj yuav tshwm los ua tsiaj na, yuav los ua nyuj ua nees thauj rau lawv na. Txog cov neeg koj tau tsim txom no na, phem hmoo na, phem thiab lim hiam li koj tsis tau neeg nyob lawm. Koj paub tias koj lub ntawd koj ua pheej hmoo no na, pheej siav tuag xwb hos. Twb yog pheej hmoo no ne, pheej hmoo tias pheej yus txoj siav xwb, tuag thaum twg tseev thaum ntawd ne. Kuv xim koj niam koj txiv no yug tau ib tug tub muab tis koj lub npe ua pheej hmoo no los koj tis koj na yawg phooj ywg. Pheej hmoo tshais tuag thaum twg kuj tau na. Yog tsis hum koj no mas koj teb tuaj. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj thiab na, nyob pem lub xeev Diam Npias na. Txawm yog koj los teb chaws Nplog los koj nyob tim ib khu tsis deb tsis ze ntawm teb chaws Viaj no, koj tsis dhau ntawm lawv Xeem Las los rau pem lub xeev Diam Npias na. Coj kom tus tus na, lawv koj hu koj lub npe ua niag pheej siav no na, pheej siav na. Koj hu pheej siav no tes txog thaum twg tes mus txog qhov twg tuag qhov ntawd tes tseev qhov ntawd xwb na. Koj yog ib tug neeg tsim txiaj na, koj tshuav ntau yam na, koj them tau tag na. Kuv hnov tus phooj ywg teb chaws Nplog hais tias koj nyob teb chaws Nyab Laj na, koj yuav ntsauj ib tug poj niam nyob teb chaws Nyab Laj thiab na. Ho koj mus nyuam Nplog na, koj yuav ib tug poj niam Nplog na, koj yuav ntsauj ib tug poj niam Nplog thiab na. Koj tshuav ntuj nqi os. Mas yog lwm hnub ntuj los sau se sau tau koj na, tab koj pheej hmoo xwb na. Pheej hmoo tias siav luv luv na, pheej hmoo tias siav tsis ntev os. Pheej hmoo mas tuag thaum twg kuj tuag li xwb, tuag thaum twg kuj tau. Nyob zoo koj na pheej hmoo na, pheej siav na. Koj siv zog tswj koj txoj sia kom ib nyuag ntev zog ntsis koj thiaj hnov kuv cov lus thiab. Tsam koj ua ntej kuv cov lus thiab na, niag pheej siav, niag pheej siav dev. Niag neeg cov taw tuam ntuj, cov taw tuam yus teb chaws. Nyob li koj yog koj laj laj ua neej na, kuv mam li pab yuav ib qho tshuaj rau koj na. Qhia koj chaw nyob zoo zoo rau kuv na, kuv yuav nkawm ib qho tshuaj rau koj na, yog koj laj laj nyob lawm na. Nyob zoo koj, pheej dev os, pheej siav na.